Marahay na banggi, kinuluran sa primerong pagkakaon ang kalangitan asin kahiwasan kan Metro Naga Sports Complex kan tulong aldaw na first isarong International Balloon and Music Festival sa syudad ni Naga kan weekend. Alas 4 pasananin maagahon, pila na ang nag-abang kan balloon flight na ginibo sa baseball field kan complex. Sarong oras man nasibot ang organizers, international crew asin mga piloto sa pag-inflate kan mga lobo hasta saro-saro mga ining pinalayog. Wala too ang picture taking, urog na kan mga pamilya asin magbabarkada na nag-uurupakan kada bes napapalutang ang 10 lobo na iba-iba ang korte. Pagsabrit ang balloon flight, sa excitement kan maghapong aktibidad sa complex, kabali ang inabangan mang performance kan mga imbitadong local artists sa music festival sa Good Matanga. Naging dakulang picnic area as in concert grounds ang track oval, mantang binabalik-balikan ang mga food stalls harani digdi. Sa ibong kaini, aminado kan organizers na magkakapira ang mga pig-action ng aberya durante kan aktibidad, alagad parte ini kan primera best na kondukta kan pinakadakulang balloon festival sa Camarines Sur ngunya na summer. Ang gobyerno lokal sa pangenot ni Alcalde Leni Robredo nagpapasalamat sa nagbilog kan festival sa pagpili kan Naga bilang venue kaini na urog nagbukas sa mga aktibidad na panturismo asin ekonomiya sa syudad. Very happy kami kasi nakatanggap po ako ng tawag sa mga hotel owners na this is kumbaga working on their to their advantage. Ibig sabihin talaga pong nakikinabang din sila. Yung transport sector, personally, I made sure po na makikinabang sila. Yung mga concessionaires natin, sa dami po ng tao, talagang sigurado pong kikita sila. And marami pong mga suppliers kasi we made sure that ito pong mga concessionaires natin, 80%, hindi po 100% taga-labas, kundi 80% taga dito po, either sa Naga at saka po sa probinsya ng Camarines Sur. Napaka-amazing pag nakita nyo, the waking up early is all worth it, at saka yung pagpila namin at ang pagbili ng ticket ng earlier is so worth it. So everything is perfect. Parang it was like a dream. I'm so happy na merong ganito sa Naga. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan at iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mamalos.